Lai Siangtho khatna, gamlak vakna sungah Moses le Aaron-te tungtawn panin Israel mite in ah thupha a ngah nading uh Topa Pasian in a vaihawmsakna, thupha a piakna thute eite in ah i mu hi. Tua ahih mah bangin eite khangthak Israel minamte zong Topa Pasian i mite, Topa Pasian i sawltakte tungtawn panin Topa Pasian in eite a tawntungin thupha hong pia nuam tawntung hi cihte phawk ni. Sam Lai Siangtho sungah tua thupha i ngah theih nadingin Topa Pasian tungah hehpihna in thumna, taunate i za leuleu a, Lai Siangtho nihna Galati khuate tungah Misiangtho Paul i laikhakna sungah Topa Jesu hangin ah eite in ah amah i Pasian i tate, Topa Jesu i sanggamte i hihna thu, hih thu pen Topa Jesu in Tonu tungtawn panin ah mihing hong lakna panin ah i ngah hamphatna ahih lam eite in ah Misiangtho Paul in ah Galati khuate tungah a gelh mah bangin tuni i phawk hi. Lungdamna Lai Siangtho i et leuleu tak ciangin ah tuucingte in ah Topa Jesu i suahna thu a tankoh kawikawina uh i mu hi. A piangna lamdangte khempeuh zong Tonu in ah ngaihsun khinkhian hi ci-in ah i za hi. Tuucingte in ah Pasian vangliatnate phat in ah a ciah uh hi ci hi. Biakinn i pai tak ciangin ah Topa Pasian phat ding, Topa Pasian i phat khit ciangin ah lungdam takin ah inn lam i zuat zawh nadingin ah zong i hanciam ding thupi hi. Tua zawh ciangin ah Israel minamte i ngeina mah bangin a ni giat ni ciangin ah Topa Jesu a vun dawnkhiatnate, tua khit ciangin ah ama i min a kipiasa, a kigenkholsa mah bangin ah Jesu cih min a phuahnate uh zong tuni Lai Siangtho Pasian kammalte in ah eite a thakin ah hong gen hi. Tuni eite in ah Tonu i Pasian nu suah pawi i bawl hi. I theihsa mah bangin ah Pope-te khial thei lo hi ci-in ah Nu Catholic pawlpi in ah hong hilh hi. Infallibility, infallibility kici hi. Hih khialh theih lohna in ah bang ahi hiam cih leh ama i ex cathedra ci thuneihna tawh a tankoh tak ciangin ah tua pen khial thei lo hi. Ahih ciangin ah hih bang hangin ah khial thei lo hiam, koi munah khial thei lo hiam cih thute zong i kan ding kisam hi. Pope-te khial thei lo cih tak ciangin ah na khempeuh ama i nisim nuntakna a kampaute ahi zongin a tuamtuamte a khial thei lo cihna ahi lohna thu zong i tel ding kisam hi. Upna tawh kisai tankohnate, mihingte i gamtat luhekna, morality tawh kisai in ah tankohnate ah cikmah hun in ah khial thei lo hi cih pen i pawlpi i hong hilhna ahi hi. Tua ahih leh tangthu sungah tuni tuhun ciang dong tua aana zangin ah Pope-te in ah bangzah vei thuhilhna tankohna nei ngei uh ahi hiam cih zong i kan kul hi. Nih vei bek om ngei hi ci hi. Nih vei bekbek om ngei hi. Pope-te in ah amau i khialh theih lohna aana zanga leitung bup ah thuzui mite khempeuh tungah a tanko uh nih vei bekbek om hi. Tua a khatna in ah bang ahi hiam cih leh 1854 kum ah Pope Pius a kuana in ah Tonu in ah mawhcilna nei lo hi ci-a tankohna, dogma, up ding thu khial thei lohna aana tawh a tankoh a khatna. A nihna leuleu ah Assumption of Mary, Pope Pius 12na pa in ah 1950 kum ah a tankoh Tonu in ah vantungah kilato hi cih thu, hih thu nih bekbek Pope-te in ah amau i khial thei lo aana zangin ah tangko ngei uh hi tamain sungah. Tua ahih leh a dang eite in ah i ngaihsut ding thu pawlkhat om in ah bang ahi hiam cih leh, tua ahih leh Trinity, Tothum Pasian khat cihte, Siangtho Pumpi cihte, tuate le Pope-te in ah khial thei lo aana tawh a tangko uh hiam? Hih thute pen Catholic thuzui mi khat i hih leh pom ding, san ding, san lo a phamawh upna thuthukte ahih ciangin ah ci-in ah zong kidong thei hi. Hi mah hi, hih thu tawh kisai in ah Pope-te bek in ah na tangko lo leuleu uh hi. Tua upna tawh kisai upna bulpite, Trinity, Tothum Pasian khat ahi zongin, Siangtho Pumpi tawh kisai thute ahih leh Ecumenical Council kici hi. Tua tanglai a sawtpi lai in ah Ecumenical Council, siadawte khempeuh, Pope-te, Pope pa in ah amah i makaihna tawh kikum in ah, tua tak ciangin amau tua Ecumenical Council kimuhkhopna, kituahkhopna, tua teng panin ah a tankohte uh ahi hi. Hi in ah Topa Jesuh i mihing taktak, Pasian taktak ahihna thu tua bang i et tak ciangin ah Nicene Council kici hi. Tua council panin ah amau i a tankoh khiat ahi hi. Pope pa khat bek in ah amah i thuneihna tawh a tankoh hi lo hi cihte eite in ah i mu thei hi. Hi in ah real presence in the Eucharist, Topa Jesuh in ah Siangtho Pumpi sungah a pumpi a kha ahihna khempeuh tawh transubstantiation ci ahi ve. Tua pen Council of Trent, Trent Council pi ah 1500 kim pawl in ah na tangko hi. Tua ciangin ah Council of Nicaea, Trinity, AD 381 kum in ah na kitangko hi. Sorry, 325 maw, tun kum 1700 a pha hi ta, Nicene Council. Tua in ah Tothum Pasian khat in ah Khristian thuzui mi hi leh i pom loh a phamawh, i san loh a phamawh upna thu, Khristian khat i i hihna thu. Hih thute i et tak ciangin ah eite in ah bang i mu thei hiam cih leh, Pope-te in ah tuhun lam tak ciangin ah amau i khialh theih lohna aana tawh a tanko uh thu nam nihte ahih leh Tonu thu mah ahi hi. Tuni eite in ah Mary, Mother of God, ei pau in ah Tonu in ah Pasian nu a suahna thu pawi ni i bawl hi. AD 431 kum in ah Ephesus Council in ah hih thu na kipsak hi, Theotokos. Tua ma in ah a piang thu, Topa Jesuh in ah mihing taktak, Pasian taktak ahihna thu tawh kilehbulh a, a gamta, a hilh siampi Arius upkhialhnate, hilhkhialhnate, tua khit tak ciangin ah Trinity ci-in ah nakpi takin ah upna tankohnate kinei, khensatnate kinei hi. Tua i a nung ciangin ah bang hong piang hiam cih leh, tua tengah Topa Jesuh in ah mihing taktak, Pasian taktak ahih leh a nu Tonu in ah Pasian nu hi lo ding hi hiam cih kam kinialnate hong piang leuleu hi. Theotokos, Theo cih ciangin ah Greek kam hi in ah Pasian cihna, Tokos cih ciangin ah nu, Pasian nu maw, Theotokos. Tua in ah Pasian nu, Jesu Khristu i nu bek hi lo, Christotokos ci leh pawlkhatte in ah maw, Jesu Khristu i nu bek hi lo. Jesu Khristu i nu i cih leh Jesu Khristu pen mihing khat bekin ah zong kimu thei. Ahi hangah Jesu Khristu pen Pasian lah hi, mihing lah hi. Tua ahih ciangin Theotokos. Tua in ah kuamah in ah nial thei lo, hih pen upna, i pawlpi upna, Theotokos. Topa Jesu pen Pasian taktak, mihing taktak ahih ciangin ah a nu zong pen a lulu a Pasian nu a suak hi. I gen zelzel mah bangin ah Pasian nu i cih tak ciangin ah Pa Pasian ahi zongin Tothum Pasian sangin ah sangzaw cihna hi lo hi. Hih Tonu i Pasian nu i cih tak ciangin ah a taktak ah Tonu i pahtawina sangah Topa Jesu i Pasian taktak, mihing taktak hihna pulakna ahi zawk lam pen thu ngaihsun lehang kitel thei hi. Khat veivei eite in ah Pasian nu cih tak ciangin ah cice salua hi hang, nasia salua hi hang, Pasian sangin ah zong a sang dingin ah tuat pahpah hi hang. Tothum Pasian khat i a piankhiatna nu danin ah zong a tuat khawng zong kiom kha thei hi. Tuate hi lo hi, tuate hi lo in ah Topa Jesu i Pasian taktak, mihing taktak ahihna nakpi taka pulakna hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh Pasian ahihna 100, mihing ahihna 100 ahih tak ciangin amah i nu pen a lulu a Pasian nu hi pah hi. Tua pen Mary, Mother of God. Tua ciangin ah AD 649 ah Lateran Council ah Pope Martin khatna in ah Perpetual Virginity of Mary ci, Tonu i a tawntunga nungak siangtho hihna, Topa Jesu a suah ma, a suah laitak, a suah khit a tawntungin ah nungak siangtho ahih tawntungna hong hilh leuleu hi. Tua ciangin ah dena i cih mah bangin ah a sawt lamtak ciangin ah Pope-te in ah amau i khialh theih lohna aana tawh Tonu i Immaculate Conception, a nu i sungah, Anna, a nu Anna i gil sungah Tonu in ah mawhcilna nei lo a a paina, Immaculate Conception of Mary. Tua pen Pope Pius a kuana in ah 1854 kumin amah i Ineffabilis Deus ci, amah i sachundaw decree document tungtawn panin ah hong hilh leuleu hi. Tua in ah hih hong hilh tak ciangin ah Tonu in ah mawhcilna tawh neng khat zong kisukha lo in ah a tuam vivel in ah Topa Pasian in ah hamphatna pia hi ci-a i pawlpi in ah hong hilh ahi hi. Tua ciangin ah Assumption, Tonu van ah a kilaktohna, Topa Jesu ahih leh ama i vangliatna tawh, ama hih theihna tawh, amah le mah kuamah lak kul lo, kuamah i huhna zong kisam lo, Pasian amah thu a van ah a kahto. Ahi hangin ah Tonu pen vantung mite in ah lato, ahih kei leh a tapa Topa Jesu in ah samto, van ah lato, a pumpi le a kha tawh. Tua in ah 1950 kumin ah Pope Pius 12na pa in ah Munificentissimus Deus ci, tua i document sachundaw tangkona tungtawn panin ah hong hilh hi. Ahi ciangin ah Tonu tawh kisai in ah Catholic thuzui mi khat i hih leh hih thu lite pen a neng a tawng in ah i tel kei phial zongin ah i pom ding i san ding thupi hi. Tua tak ciangin ah Tonu tawh kisai in ah eite in ah i lungsim puahzia ding pawlkhat ento pak zal le hang. Khat veivei pawlkhatte in ah Tonu pen neusek lua liang cih dan kiom thei hi. Thupi sa lo. A diakdiak in ah i unau i sanggam pawl dang tuamtuamte in ah Tonu pen neusek lua mahmah uh hi. Topa Pasian in, Topa Jesu in a kisapna mun ah zat pak zal ding dan bekin ah tuat uh hi. Tua pen ngaihsut khialhna le thukan loh man, Pasian thu le la tampi takte kan loh man ahi hi. Ei le ei nakpi takin ah bang hang ahi hiam, bang hangin ahi dan ahi hiam cihte i kan mahmah ding kisam hi. Mi i gen bangbang i san pahpah ding pen tuni tun ciangin ah pilhuai lo hi. Tua khit tak ciangin ah bang om lai hiam cih leh Tonu tawh kisai in ah a val a kan lua a muanna tua zong om leuleu hi maw. Tua in ah na khat peuhpeuh pen a kibalance ding kisam hi maw. Tua in ah thu khat peuhpeuh ah pen a lang a let loh ding thupi. Tua in ah Tonu zahtak lo lua, thusim lo lua pawlkhat om leuleu. A langkhat leuleu ah Tonu pen thupi sak lua liang in ah mi muhna ah Pasian sangah zong a thupi zah dong khat a mite i muhna ah a sa pawlkhat om hi. Tua in ah gentehna bangin ah pawlkhatte bang ahih leh a diakdiak in ah ei Kawlgam bangah Mandalay khawng, Yangon khawngah Kalate diakdiak bang hi leh Tonu pen amau kim le pam ah Hindu te khawng zong om, tua ciangin Muslim te mahmah in ah zong amau Tonu pen a zahtak uh ahih ciangin. Tua in ah a Kala khempeuh ci mai ni, ei pawl hi ta leh, ei pawl lo hi ta leh, Tonu pen zahtak citaka zahtak le muan citaka muang uh hi ta ngial ahih ciangin khat veivei Pasian sang nangawn ah zong a thupi zah dong a bawl le uh kilawm phial ahi ve, ei i muhna pan ah maw. Tua in ah biakinn sungah hong pai, a diakdiak ah biakinn sung i tun tak ciangin ah a thupi penpen, a masa penpen i nohset ding ci pang mai ni. I biak dingin ah Topa Jesu ahi ve, siangtho pumpi tawh a tawntung a, siangtho pumpi buk sungah hong ngak tawntung Topa Jesu ahi ve. Tua hi amah nohset masa ding, a mai-ah khukdin ding, thu ngen ding e. Tua khit tak ciangin ah a dang mi siangthote, Tonute cihte, tuate tungah thu ngen ding e. Tua in ah pawlkhatte hi lo, siangtho pumpi om le om lo zong kin nawn se lo. Tonu mai-ah pai, lu kun, nam kei, zut kei, a khut a khe teng zut in ah, amah le amah kizut in ah. Tua in ah a val a kan ah mi muhna hi pen Pasian dang a pia tawh kibang ding e. Amah i lungsim sungah tua bel hi lo ding ci ni maw, a thu ah Catholic thuzui mi khat ahih leh tua zah bel hi lo ding. Ahi hang a over lua, Tonu pen it lua liang, zahtak lua liang, muang lua liang. Tua pen i theih ding. Tua tak ciangin ah eite in ah khi thungennate, i ngennate zong eite in ah Tonu tungtawn a i gamtatnate zong ei le ei a thak a thak a maw, i ki-renew ding kisam ei maw. Tun pawlkhatte in ah khi thungetna i nget tak ciangin ah a tawntung a Tonu bekbek a bulphuh den kisa hi ve. A taktak a den a, a masa a Pa Pasian i nu, Pasian i nu, the Mother of God i cih tak ciang a Tonu i pahtawina sang a Topa Jesu i mihing taktak, Pasian taktak ahihna pulakna ahih zawkna, Topa Jesu i hihna deihphataka tangkona ahih zawkna, i cih mah banga khi thungetnate i nget tak cianga a taktaka ci leng ei Catholic thuzui mi a tampi takte na zong khi thungetna i cih tak cianga Tonu bekbek i lungsim sungah om pah e. A taktaka ngaihsun lehang khi thungetna ah Tonu a pana tam lua khol lo bilbel hi ei. Ngaihsun leucin vantung thungetna kingen a vekpi a, a masa inah upna thubulpite ngen. Tua ciangin ah vantung thungetna kingen. Vantung thungetna Topa Jesu hong hilh thungetna. Tua ciangin ah hih Ave Maria thungetna, Lai Siangtho kammal, Luka Lai Siangtho sunga Lai Siangtho kammal ahi ve. Tua ciangin Gloria Patri, Pa le Tapa le Kha Siangtho, tua zong pen Tothum Pasian khat phatna ahi ve, Tonu tawh bang kisai dih zen. Maw, Tothum Pasian khat phatna ahi ve. Tua ciangin ah a khit ciangah i nget thungetna tua pen Fatima Prayer kici ahi ve. Maw, Fatima Prayer ahi ve. Tua na Fatima tungtawn pana ei mihingte, ei mawhnei mite gupkhiatna i ngah theih nadinga Topa Pasian tungah thumna, tauna, thungetna ahi ve. Tua tak ciangin ah thunget kawmin ah eite in ah bang ngaihsun lai, Topa Jesu i nuntakna teng khempeuh a suah dinga kipan, vantungmi in ah thu a zaksakna kipan a si a thawhkik bek tham lo a, Kha Siangtho Pasian hong kumsuk ciang dong Topa Jesu i thu teng khempeuh a ngaihsun i ve. A taktaka Tonu thu tampa khol lo bilbel hi ei, khi thungetna i ngetnget hanga maw. Tua i ngaihsutnate le i thungetnate, i ngaihsutna thuthukte le tua i nget kammalte Tonu pahtawina tam lua khol lo. Ave Maria thungetna hi leh Lai Siangtho kammal maw, vantungmi i kammal, tua ciangin ah a langkhatah Tonu i kiniamkhiatna ama i kammal hi leuleu maw. Tua ahi cianga a taktaka ci lehang khi thungetna cihte pen a taktaka Tonu i khi dan ahi zenzen hangin ah Topa Jesu i thu mah ahi ve. Tua na pawlkhatte in ah pen khi thungetna cihte khawng pen a tuam khat a, Tonu bek tawh a kisai khat a tuat, a taktakah Tonu sangah Topa Pasian tawh a kisai ahi zawk lam zong pen i phawk ding thupi mahmah hi. Tua hi ciangin ah tuni eite in ah kum thak ni ahi mah bangin Topa Pasian tungtawn panin a ngahsa thupha hehpihna tuamtuamte lungdam i koh ding a beisa hun ah maw. Tua ciangin ah hong pai lai ding hunte ah Tonu in ah tuni i pawlpi in ah Tonu i pawi, Mother of God, Topa Jesu i nu, Pasian taktak, mihing taktak ahi Topa Jesu i nu, Pasian nu pawi ni hong bawlsak pen ei Catholic thuzui mite dingin ah kilawm kituak mahmah hi. Bang hang hiam cihleh kum kipat a kipan i nu i hong cin hong kepna, hong makaihnate tawh kum bei ciang dong a kalsuan ding i hih cianga ngaihsun lehang khamuanhuai mahmah hi. Tonu tungtawnin ah thu tampi tak i nget ding kisam hi. Ama tungtawnin ah i ngahsa thupha Topa Pasian tungah lungdam i koh det ding zong kisam hi. I tel lohnate zong hih sangin ah i tel zawh nadingin ah i hanciam lai ding zong kisam hi.